No nii, Mihkel Kirves, kõigepealt palju õnne seerias 2-0 Rapla vastu juhtima ja no, tundub, et Rapla ei saa teile sel loal kuidagi vastu. No seni ei ole saanud, et nagu me oleme küllaltki hästi mänginud, me alustasime väga kehvasti tegelikult täna, aga saime mängu tagasi ja õnneks saime võidu kätte, et mida enam tahta. No enne kui tuleme mängu juurde, räägi, kuidas sul hüppeliiges on. Sa siin Kalev vastu seeria viimases mängus seda päris õnnetult väänasid, et tundub, et mängimist ei sega. No natukene segab, aga mitte ülemäära, et on olemas Arkoksia, et saab hakkama. No mis see mänguplaan täna siin seeria teises kohtumises oli? Esimene mäng tuli plus 7-ga ära. Kas tegite ka mingid muudatusi või üldjoontes jäi jutt samaks? Üldjoontes jäi samaks, et tagumisele anda kõvasti survet ja seni ma ütlen, tegelikult me oleme hästi hakkama saanud, et 72 punkti peal hoida neid. Eelmäng oli ka kuskil seal kandis, et me oleme hästi hakkama saanud praegu. Ja mulle tundub, et ikkagi see mentaliteet on selline, et Childress tuleb ikkagi maha võtta. Et teised mehed las sealt natukene nokitsevad, aga kohati mulle tundub küll, kui Childress jõuab sinna korvi alla, siis lausa terve võistkond on seal teda atakeerimus. No, pigem küll, et kui neil Childress mängib hästi, siis võistkonnana mängivad hästi. Me proovime tema maha saada, siis ülend vastanud toimetavad seal. No täna ka 7-punktiline võit. On siit veel seeria kolmadaks mänguks ja võib-olla et ka edasi juurde panna? Ja kus te enim juurde on panna? No eks me peame video üle vaatama, et kindlasti on hetki, kus me saame juurde panna ja parandada mingid asju, et algusega saame juurde panna, et alustada paremini, et meil on parandamisruumi küll, ma arvan. Ja ilmselgelt siis teisipäeval juba soov see asja kiirelt ära lõpetada ja hakata mõtlema finaalile. Ei, soov on kindlasti, et anname endas parima, aga me teame, Rapla, nad on hea sats ja nad olid Tartu vastu ka selgust seina, et lihtne ei saa olema, et anname endas parima ja proovime ära lõpetada. Igatahes palju õnne veelkord, Mihkel, ja siis juba teisipäevaks edu Pärnus. Suur tänud.